Orèng otabâ santrè, morèd sè adu'aaghi dâ' ka ghuruna, maka morèd otabâ santrè ka'dinto bhâkal ollèya barokah. Azimatun, sè rajâ. Nah, malar moghâ kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, khusussèpon alumni, termaso'a è dâlem dhâbu, "Fihi barakatun azimatun." Ollè barokah sè rajâ, barokah nèka lo' langsung dâteng sapanèka agujrunggut. Arèya barokah dâri lao', bhunten. Mon ca'èpon santrè, barokah nèka jalbul khairat, bhârâng sè ngasèllaghi kabhâghusân, sè jhâk-ngajhâk dâ' kabhâghusân, anèka èkoca' barokah. Abâ' komrèya bâdâna, abâ' budhu, tapè ana' toron kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èpapènter bhâreng Allah, nèka barokah. Abâ' mèskèn, barokana ghuru, dân kaulâ bhâreng sampèyan sè adu'a, ana' poto kaulâ sareng padâ panjhennengngan èpasoghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka barokah. Abâ' mellèng rèng towa, ana' atoro' oca', nèka nyamana barokah. Fihi barakatun azimatun. Orèng, santrè, morèd sè ghellem adu'a dâ' ka ghuru-ghuruna, maka bhâkal ollè barokah azimatun sè rajâ. Na'udzubillah, mon èterrossaghi dhâbu ka'dinto, "Wa laisa fi man yansa masyayikhahu." Sabhâligghâ, orèng jârèya lo' kèra ollè barokah. Pabânnya'è dhunnyana, paalèmè orèngnga, tapè dâ' ka ghuru lo' toman adu'a, dâ' ghuru lo' toman ta'dhim. Falaisa, wa laisa fi man yansa masyayikhahu. Orèng jârèya lo' ollè barokah, maka èlmona otabâ dhunnyana otabâ bhârâng sè èkaandi' anèka lo' barokah. Arapa? Yansa masyayikhahu, loppa dâ' ka ghuruna. Ènga'an ka ghuruna mon teppa' hol malolo. Bân arè lo' toman tèng lebâjâna hol ènga'. Oh iyâ, hol. Bân arèn lo' toman ènga'. Pas, naudzubillah, mon pas dâpa' dâ' ka dhâbu sè nomer 2. "Wa laisa fi man yansa masyayikhahu." Orèng jârèya lo' kèra ollè barokah mon loppa dâ' ka ghuruna. Malar moghâ kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ sakonè' pamator dâri bhâdhân kaulâ ka'dinto sebagai motivasi dâ' ca-kanca alumni kaangghuy istiqomah adu'aaghi ghuruna langkong-langkong saperte malem mangkèn, kalabân berkat, napa, kalabân saripayana kaulâ sareng padâ panjhennengngan sebagai alumni bisa ngonjhâng kèyaè, bisa ngonjhâng masyarakat, bisa hadir sakadi ka'dinto. Anèka sebab dâri musbab èpon èngghi ka'dinto para alumni. Nèka noduwaghi barokah. Dhâddhi orèng sè adu'aaghi ghuruna, fihi barakatun azimatun. Termasuk hadir para alim ulama, terros nèka termasuk fihi barakatun azimatun. Terus terang, dân kaulâ ngonjhâng Kè Kholil, Kè Kholil Yasin nèka neng lo' sampè' 3 bulân. Lo' sampè' 3 bulân. Begitu ètelpon Kè Kholil Yasin, "Adhu, eppol, Ustad, lo' bisa." "Mangkèn, mangkèn, Ustad, mangkèn, Ustad. Kom ghi' anon bâdâ maburung." "Oh, bisa, bisa." Anèka termasuk fihi barakatun azimatun. Termasuk barokah sè rajâ bisa hadir Kè Kholil Yasin, sabiyasana mon karo 2 taon ngonjhâng nèka belum tentu bisa. Dan kaulâ lo' sampè' 3 taon, napa lo' sampè' 3 bulân. Fihi barakatun azimatun. Nèka termasuk mènangka barokana almarhum Kè Ismail. Amin, Allahumma amin. Mèla dâri ka'dinto, dan kaulâ ngocappaghi mator sakalangkong dâ' sadhâjâna para alim, para ulama atas sodhiyèpon rabu. Bân mator ta' langkong manabi bâdâ tempat tor-ator sè kadhi ka'dinto bâdâna, khusus dâ' ka para alim, para ulama, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, èbu-èbu pangapora, kajhughânan dâ' keluarga otabâ alumni. Bhâdhân kaulâ korang langkong atas nama keluarga dâri almarhum wal maghfurlah Kè Ismail. Manabi bâdâ kakalèrowan, dhâbu tèngka sè korang parjhughâ, mongghu para panjhennengngan sadhâjâ, khusussèpon dâ' ka para seppo, para tarètan, bân khusus, wabil khusus, è ka'dinto keluarga besar dâri Gresik, dâri Sorbhâjâ, bân sè dâri luar, dhân kaulâ manabi bâdâ napa, kakalèran, ocapan, dhâbuwân, tèngka sè korang parjhughâ. Dhân kaulâ nyo'ona sapora, èbu-èbu pangapora. Saka'dinto mungkin pamator sè parlo èatorraghi dâri bhâdhân kaulâ atas nama panitia bân atas nama keluarga, dhân kaulâ napa, èakhèren kalabân dhâbu, "Alhamdulillahirabbil alamin." Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Basori Zaini sè sanget abdhina amolja'aghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Munir Busiri, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Muqaddas Jamaluddin Thayyib, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir malem mangkèn, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun, ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaran dhisaèpon, tokoh masyarakat sè hadir, sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, dan alumni, dan juga muhibbin, simpatisan, sè malem mangkèn sami-sami rabu è ka'dinto tempat, dâ' ka sadhâjâ tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng sè partama, kaulâ sareng ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Molaè dâri nè'mat sè palèng rajâ, cèkka'an Islam bân iman è atè bân è dâdâ kaulâ ajunan. È malem samangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè nè'mat sehat, èparèngè nè'mat sempat lèngghi dâ' ka tempat sè molja, adu'aaghi ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ghi ka'dinto Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Ismail Abdullah Amin. Samoghâ'â kasaèyan, kamoljâ'ân akadhi malem mangkèn ka'dinto sareng Allah ta' èparèngaghi coma è dhunnya dâ' kaulâ ajunan, sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghun dhâddhi orèng molja, kalabân catatan sadhâjâ sè hadir èpapolonga kalabân para kèyaè, para ghuru dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam Moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan. Dâri alam petteng èghibâ dâ' ka alam sè tèra'. Dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ'â kaulâ sareng ajunan dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dan seluruh adik-adik santriwan santriwati yang hadir. Tadi sudah dinyatakan dan disampai uraikan sareng ghuru kaulâ sadhâjâ sareng ajunan, èngghi ka'dinto Kiai Haji Basori Zaini, bahwa adu'aaghi orèng matè. Sè kebetulan sè èdu'aaghi nèka teppa' ka ghuru. Maka ghellâ' èdhâbuwâghi barakatun azimatun. Ta' èngghi? Kenapa penjelasan Sa Ismail ka'dinto ketika bâdâ santrè adu'aaghi ghuru, justru sè èbahas bahwa santrè ollè barokah sè rajâ, mè' ta' èkabâlâ mon ghuru sèdhâ èdu'aaghi bi' santrè, ghuru nèka bhâkal maso' sowarghâ. Anapa mè' ta' èbahas sanèka? Kenapa kok tidak dibahas mon bâdâ kèyaè sèdhâ èdu'aaghi bi' santrè, kèyaè nèka bhâkal maso' sowarghâ? Ta' èbahas sanèka, tapè sè èbahas, mon kèyaè èdu'aaghi bi' santrè, maka santrè nèka bhâkal ollè barokah sè rajâ. Anapa mè' santrè sè èbahas? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Anapa mè' ta' abahas kèyaè maso' sowarghâ? Karena Kèyaè Ismail nèka bi' panjhennengngan èdu'aaghi bân ta' èdu'aaghi pagghun maso' sowarghâ. Anapa mè' sanèka? Sanèka nèka, Kanjeng Nabi adhâbu sèttong hadis, bahwa amal nèka aghili kalabân aghili dhibi' ta' ghâ'-pegghâ', pas ènyamaè jariyah. Jariyah nèka dâri jara. Aghili, jariyatun. Aghili ta' ghâ'-pegghâ'. Ka'dinto salah satunya ilmun yuntafa'u bihi, èlmo sè abarokah, èlmo sè amanfaat. Kè Ismail nèka sèdhâ, sampèyan santrè ta' osa bâdâ adu'aaghi umpama, tadâ' sè ngosos umpama, tadâ' sè atahlil umpama. Sadhâjâ ibâdâ panjhennengngan sè èkalako ghânjhârânna pagghun aghili ka Kè Ismail. Sampèyan la bâdâ sè adu'aaghi, ta' osa bâdâ hol umpama. Sadhâjâ ibâdâna panjhennengngan sè èkalako sabbhân arè, bârâmpa èbu bânnya'na santrè è Al-Fattah, maka sadhâjâ ka'dinto bhâkal aghili secara otomatis dâ' ka Kè Ismail. Apa napa? Kè Ismail adalah pendiri pertama pondok pesantren otabâ lembaga pendidikan Al-Fattah. Sehingga madrasah sè ètempati nè, mangkè sampèyan ta' ngosos, èkennengngè na'-kana' nadhoman, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani." Sampèyan ta' ngosos nadhoman nèka èbâca aghili ka kèyaè nèka secara langsung. Kelas 2, anadhoman kèya. "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani dzakaun." Aghili ta' aghili ghânjhârânna? Kelas 3 nadhoman kèya. "Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi." Ajiyâ padâ pasal buta ghellâ' è dinna' rèya. Èngghi napa èngghi? Kelas 6 anadhoman. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Ghi' anadhoman, ghi' ta' èbâca kètabbhâ, ghi' ta' rabu ghuruna, ghi' ta' terjadi molang, ghi' ta' terjadi ngajhi. Ghânjhârânna nadhom bait-bait kètab sè èbâca nèka aghili dâ' ka kèyaè, akadhi ollèna santrè bânnya'na sè maos. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Oke, mon la senneng la bâgiyân wa-towana jhâ' rèngan bâk ter-pènter, kapan ustad ta' lem dâteng, nadhoman-nadhoman kèng pas sambi lagu demo. Sambi nyarè ebbak, pas èthok-ghâthok bân cantèng, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala Nabiyil Mustafa, wa alihil mustakmilina syarafa, wa asta'inullaha fi alfiyah, maqasidun nahwi biha mahwiyah." Apa jân kencang? Kelas men. Adhu, Kè Basori Zaini ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Sabâ, Ka'. Dinna' lo' ngoca' ko' tako' molèna è emba'. Entar dâ'-adâ' rèya. Kèyaè èdu'aaghi ta' èdu'aaghi sareng santrè, pagghun kèyaè nèka ollè kèrèman ghânjhârân. Jelas? Paham? Sampèyan adu'aaghi Kè Ismail otabâ ta' adu'aaghi, sampèyan ngaholè ta' èyaholè, pagghun Kè Ismail maso'. Lha, mangkèn partanya'anna sanèka. Mon Kè Ismail nèka la jelas maso' sowarghâ, mon Kè Ismail nèka la jelas salamet, lha mangkèn mè' parlo èyaholè nèka? Alumni hadir, wali santri hadir, santrè sè nè'-kènè'an hadir. Anjâ lè patadâ' kabbhi berkaddhâ jâ. Bânnè ka sampèyan sombhângan ghi. Sombhângan. Majâr napa ta' majâr? Aberri' napa ta' aberri'? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Wah, jiyâ nyambit kabbhi, makè ta' aberri' kan samar mon la nyarèng dâ' iyâ. Hahaha, dâ' remma, Bung. Sella ta' aberri' ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Ollè mennèm berkat bân lakèna jâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi makè asar ta' osa atana' lagghu' jâ. Enjâ' aberri' kabbhi ta' ngghi, Buk? Sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè, sampèyan makè ta' aberri' obâng, kan hadir nèka nyombhâng. Iyâ, nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Iyâ, kan la nyombhâng. Bâ berkat nèka karè ètana' nèka mon sampèyan ta' hadir kan bâru, ta' ngghi? Iyâ, ngo' hadir nèka mon sampèyan rabu pas èbâghi ka dhâ'âr. Mon sampèyan ta' rabu kan bâru èman, ta' ngghi? Dhâddhi makè ta' aberri' kan hadir nèka la nyombhâng sampèyan, Bu. Mangkana taon dâteng bâdâ acara tèghâl ta' osa nyombhâng la hadir bâriyâ bhâi. Insyaallah haul sakalèyan aghi' pas notop ta' osa bâdâ kèya, yâ. Wa tuan rumah èpabangkrut, dâ. Sella èlmo èampongè dhunnya ghi' èpaghemmeddhâ. Berarti rapa rempa' bâsakola'an cè' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mon Kèyaè Ismail nèka la jelas sowarghâ, Bapak Ibu. Mon ghuru nèka la jelas salamet. Mon kèyaè nèka la jelas bhâjjhrâ, anapa mè' mangkèn parlo èbâdâ'aghi acara rajâ kadhi nèka? Sombhângan, hadir, ngantok mangkèn sampèyan entar è jâ-kajâ, lesso è jâ-kajâ, sengka è jâ-kajâ. Meskipun mungkin sè hadir nèka ta' niyat ngajhiyâ kabbhi, yâ, bâdâ sabâgiyân kèng ana' mè' tèbung-palembungan, yâ, entar sakalè dâ' iyâ. Bâdâ sabâgiyân kèng penasaran, polana koca' Kè Kholil Yasin cè' ghântengnga èko jhâlân. Wuh, pempetthong bân aku arè duka ghi, Bu. Ta' la kèdingngaghi jhâ' ro'-noro' ta' la pacangko'. Apa ca' kotak dâggi' moto tellor ka kènè'. Lah, kalau kiai sudah jelas selamat, mon la Kè Ismail jelas sowarghâ, mon la Kè Ismail nèka jelas bhâjjhrâ, anapa mè' parlo bâdâ'aghi acara? Waduh, nga' dhing mantan nèka è attasna. Adâ mon ghâgghâr makè koca' ngalto' ta' andi'. Pakai sound system, ada kameramen, pakai konsumsi dengan biaya yang besar. Mè' parlo èbâdâ'aghi nèka. Jhâ' rèngan makè ta' èyaholè pagghun sowarghâ nèka, Kèyaè. Makè ta' èdu'aaghi, ajunan setiap abhâjâng, ajunan setiap ngajhi ghânjhârânna aghili ka kèyaè. Mè' ghi' parlo èyaholè mangkèn. Parlo èkaonèngè, Bapak Ibu hadirin. Mangkèn ahol ka'dinto aslina bânnè kabhutowanna Kè Ismail, tapè justru kabhutowanna ghulâ bân sampèyan santrè ajâgâ sambhungan dâ' ka kèyaè. Ma'lè ghulâ bân sampèyan bingkèngan padâ èghibâ ka sowarghâ. Jelas? Paham? Iyâ, mayu molè mon paham. Iyâ, mon la paham, apa ghi' kabâlâ? Iyâ, kabâlâ rèng paham, coba repot. Setiap kèrèman du'a mangkèn, setiap usahana sampèyan mangkèn, saya nyatakan, Bukan kebutuhan Kè Ismail untuk dhâddhi orèng salamet è ajunanna Allah, tapè nèka sebagai bentuk kaparlowanna kaulâ bân sampèyan untuk ajâgâ sambhungan, ajâgâ talè dâ' ka kèyaè, sehingga Kè Ismail bingkèngan maso' sowarghâ. Mon sampèyan mangkèn entar, mon sampèyan mangkèn nyambhung ghuru, maka insyaallah kaulâ bân sampèyan bingkèngan èghibâ bi' Kè Ismail ka sowarghâ. Amin. Kè Ismail nèka bingkèngan kapan maso' sowarghâ èambâ' malaèkat, ngghi. Kè Ismail nè. Mon nèka enten langsung maso' dâ' sè ngambâ' nèka. Ca' ghellâ'. Èngghi, nèka background, nèka background. Background bhendher nga' nèka. Nèka nyamana background sè bhendher, ngghi. Dhâddhi acara haul sè sèdhâ bâdâ fotona. Kan nèka fotona, ngghi? Èngghi, dhâddhi sè dâpa' omor nèka, Fok. Nèka abit ghi' tangè, Bu, ya. Nèka bhendher. Lah, karena sanèka ghulâ toman ka acara haul sè èpasang coma foto ghulâ. Acara haul, ghulâ ghellâ' pagi, ghulâ ghellâ' pagi kaonjhângan dâ' ka daerah Pelengnga'an Dâjâ Pamekasan. Ngghi. Acarana napa? Haul. Acarana haul, sè èpasang foto ghulâ kadhibi' è attas. Pengajian umum dalam rangka 1000 hari, pas ètolès nyamana. Dhisana, pas foto ghulâ sè èpasang. Enjâ' è bâbâ orèng pas ngoca', "Nèserra kana' sè matè ghi' ngodâ, ko'." Adi bun pojok ngoca', "Eh, mennè ya, mè' cè' ghântengnga, ko'." Neng-enneng cara noro'aghi, Bu. Dhâddhi mon nèka kan èpangghi, nèka sè odi', nèka sè èdu'aaghi mangkèn. Ngghi. Jelas? Dhâddhi kèyaè nèka mangkèn, la. Nèka bingkèngan ketika maso' sowarghâ Kè Ismail nè, èambâ' malaèkat. "Kèyaè, ka kemma sampèyan?" "Sowarghâ ghulâ, malaèkat." "Engkèn dhimèn, Kèyaè, jhâ' endher maso'. Mè' pola bâdâ santrèna sampèyan sè èghibâ'â ka sowarghâ èngghi." Ah, nèka. "Mè' pola bâdâ alumni sè lambâ' toman ngajhi ka sampèyan, bi' sampèyan èghibâ'â." Bentè' ghâllu malaèkat ghi' tèngghu sè nyombhâng rowa sè èghibâ'â. Wis ta' nyombhâng rowa, sè la ta' nyombhâng berkat ngèbâ tello', jâ. Apa jâ' ghellâ' ta' dhâng-paddhâng jâ' sampèyan, kan. Akhèrra bi' Kè Ismail nèka ètèngghu daftar. Wah, santrè nèka bânnya' sè entar, nyombhâng kabbhi, entar kabbhi, ngakan kabbhi. Berkat ngèbâ kabbhi. Akhèrra ca'èpon Kè Ismail nèka mator ka malaèkat, "Malaèkat, mon santrè ghulâ bân alumni pas èghibâ bi' ghulâ, bânnya' malaèkat kadhi napa?" Malaèkat pas adhâbu, "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', mon sampèyan kasokan abhâkta, bhâkta kèyaè, ghibâ kabbhi kèyaè, ghibâ kabbhi alumni, tatangghâ sampèyan sè kasokan, ghibâ alumni sè toman ngajhi, ghibâ santrè sè mangkèn pagghun ngajhi, ghibâ. Torè. Secara akal, ya, ini ketika maso' sowarghâ, sè jelas èghibâ ta' èghibâ sampèyan mangkèn sè hadir nèka. Ghulâ belum tentu. Kèng ghulâ akatènga ka sampèyan, lho. Apa jâ' ghellâ' ongghuwân, Ka'? Ghulâ mangkèn hadir ka kèyaè, ghulâ ta' kennal. Kèng ghulâ mangkèn hadir, sampèyan kan kennal ka ghulâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ, sènga' ling-jhelling ghibâ ghulâ. Jâ' paè dinah è lowar bi' dhibân, paè cokè' è labâng, mo. Macem-macem. Sènga' mon sampèyan maso' sowarghâ, sènga' jâ' maso' sowarghâ kadhibi', ghibâ ghulâ. Ongghuwân ka' jâ' maso' kadhibi', makè ka sowarghâ mon kadhibi' ganggu. Apa kalakowa ka bârâ' tadâ' orèng, ka dâjâ tadâ' orèng. Nèka makè bârâ'na kalowar polè sampèyan. Torè maso' areng-bhâreng ghibâ'aghi ghulâ. Orèng soleh nèka bisa ngibâ orèng. Orèng soleh nèka bisa nyafa'atin. Kè Ismail ngibâ sampèyan, ghulâ ghibâ bi' sampèyan karna sampèyan kennal ka ghulâ mangkèn. Mon èling-jhelling ghulâ pas tadâ' è lowar, ghibâ. Ghulâ akatènga, sènga' jâ' kettè', lho. Mandhâr padâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka maso' sowarghâ santrè nèka èghibâ kabbhi. Mangkana mangkèn acara rajâ kadhi ka'dinto bânnè kabhutowanna kèyaè. Sekali lagi saya nyatakan, bukan kepentingan Kè Ismail. Kè Ismail ka'dinto èdu'aaghi ta' èdu'aaghi, sampèyan ghânjhârânna pagghun aghili kabbhi, karna maso' ka ilmun yuntafa'u bihi, ilmu sè manfaat. Sampèyan sè onèng abhâjâng, kèng marghâ kèyaè dhimèn mokka' lembaga. Sampèyan onèng ngajhi, kèng marghâ kèyaè lambâ' molang. Mon bânnè kèyaè sè molang, mon bânnè kèyaè sè mokka' lembaga pendidikan, ghulâ bân sampèyan ta' kèra ngajhi. Sampèyan ngajhi, kèng sabâb kèyaè lambâ' mokka' pendidikan. Sadhâjâ èlmo, sadhâjâ amal, sadhâjâ kalakowan sè èkalako bi' sampèyan aghili secara otomatis dâ' ka kèyaè ta' bu-ambu. Dhâddhi, makè ta' èdu'aaghi, pagghun ta' rogi. Mè' bâdâ'âghi hol, ghulâ bân sampèyan sè bhuto ajâgâ sambhungan ma'lè èghibâ bi' kèyaè dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Pabânnya'è sampèyan dhusana, Bu. Pabânnya'è dhusana. Kèng mon bi' Kè Ismail èghibâ, sampèyan pagghun ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Sampèyan, Ka', ka Sorbhâjâ, Ka', ghi' ka Sorbhâjâ, ghibâ sepèda, sepèda blong. Sepèdana tadâ' sorat, sepèda celleng. Bânnè bârnana celleng. Makè potè mon blong celleng ghi, yang ghi. Sala ngibâ sepèda blong sampèyan pas ghi' nyongkèl todhi' nyèkkep. Sampèyan sepèdana blong kabbhi, nyèkkep todhi' kabbhi. Kèng mon sè ngawal sampèyan Kapolres Bhângkalan, è Sorbhâjâ polisi ta' kèra bâdâ bângal nyeddup sampèyan, Ka'. Jelas, ènggi? Sampèyan sepèdana blong kabbhi, Ka'. Sepèdana sala blong sampèyan nèka, ghi' nyèkkep todhi'. Kèng mon sè ngawal è adâ' Kapolres Bhângkalan, Kapolsek Sorbhâjâ ta' kèra bângal nyeddup sampèyan. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka sè ngawal sè dâ'-adâ' sè asaragaman konèng, jho. Mobil sè amonyè tenut, tenut. Mè' teppa' ka ambulan sè ngawal, nè. Iyâ, pokok la jiyâ la, monyèna polisi pokok la. La ta' tao. Sampèyan bânnya' dusana, mon parlo ghânjhârânna ta' bisa maso' sowarghâ. Kèng mon Kè Ismail sè abhâkta sampèyan ka sowarghâ, malaèkat ta' kèra nya-tanya, "Eh, maso', maso', maso'. La nyella è lowar, yâ, maso'," èko. Insyaallah kaulâ ajunan salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Makanya, salah satu ulama, As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan, "Al-aba'u salasah." Rèng seppo nèka tello', rèng seppo tello' nèka kodhu jâgâ, rèng seppo tello' nèka kodhu hormat, rèng seppo tello' nèka kodhu kabhâghusè. Mon tello' nèka èhormat, èkabhâghusè, kaulâ bi' sampèyan è dhunnya bhâkal jhâjâ, è dhunnya bhâkal bhâjjhrâ, è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pasèra saos? Bhinar, Cong. Lakar sanèka sapora, bânnè kèng thak-nyenthak kaènggi. Bânnè kèng kasar, bhunten. Lakar pidato nè kodhu pasanta', arapa mon ta' èpasanta' sampèyan ngèddhâ. Dhâddhi mon ghulâ pidato, ibu-ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita berdoa kepada Allah. Ibâ-bâ. Dhâddhi bhunten, bânnè ghulâ kèng kasar, bhunten, ngghi. Orang tua yang pertama sè kodhu èjâgâ, sè mon èjâgâ manossa bhâkal bhâjjhrâ è dhunnya, è akhèrat maso' sowarghâ. Ulama menyatakan, "Man waladaka," orèng sè alahèrraghi sampèyan ka dhunnya. Pasèra? Rèng seppo binè', rèng seppo lakè', rèng seppo. Sakèng dhâri moljâna rèng towa sampè' Allah memposisikan orang tua itu berdampingan dengan Allah. Ketika Allah dawuh, "Anisykur li wa liwalidaik." "Anisykur li," sopajâ asokkor sampèyan manossa, "li," dâ' ka sèngko', dhâbunaèpon Ghustè, "wa liwalidaik," bân dâ' kaduwâ orèng towana sampèyan. Ca'èpon ulama, ta' ètarèma orèng sè asokkor ka Allah kèng ka rèng towa duwâ' nèka bângal, bân ta' ètarèma orèng sè bhâghus ka orèng towa duwâ' kèng ka Allah nèka ta' asokkor otabâ kofur. Duwâ' nèka kodhu padâ kalako. Ka Allah sokkor, ka rèng towa sokkor. Arapa? Sè mabâdâ ghulâ bi' sampèyan nèka Allah kèng sabâbbhâ orèng towa. Ghulâ bi' sampèyan sè mabâdâ Allah kèng lèbât rèng towa. Jhâ' ghulâ bi' sampèyan bânnè Mister Bean. Ta' mon Mister Bean bâdâ lampu pas ghâgghâr ka bâbâ nè, Bu, yâ. Bâdâ polè Dono Warkop ro ghâgghâr kèya lambâ' iyâ. Ghulâ bâru onèng ternyata Dono Kasino Indro nèka lo' lèbât embu', lèbât lampu. Ènggi. Lambâ' film ghi' hitam putih, TV potè celleng, ro, Bu, enga' sampèyan. Bâdâ film Mister Bean, bâdâ film Warkop nèka pas bâdâ lampu di attas pas ghâgghâr ka tello ka paving, ro. Ènggi. Lambâ' TV ghi' ta' abârna, Ka'. Mon terro abârnana ghi' berri' kaca biru. Kapan kacana èpasang, alhamdulillah, makè ghighina biru kabbhi dâlem. Taon bârâmpa, taon 99 sekitar, ghi. Ghulâ enga', lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn pagghun kènè'. Ta' ghellâ'. Jhâ' rèngan ghulâ ombâr di tèmor, "Kèyaè rabu, kèyaè rabu." Cang bu-kembu, "Eh, aslina nè' kènè' kadâ'." Oh, jhâ' pang-pentong bân aku arè biko aghi, Bu. Aslina nè' kènè'. Ghulâ sè kènè' karo orèng ngetthok. Terros ajjhân, Bu, sè ngakemmè la dhiyâ kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah sè abâdâ'aghi manossa, tapè parantara orèng. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Ada proses orang tua sè nyama bapa', bâdâ rèng towa sè nyama ibu, merasakan su'ubatil hamli, malarat ngandung. Ngandung malarat ta' malarat, Bu'? Ada su'ubatil wiladah, malarat arembi', nyèksa ta' nyèksa? Wa su'ubatir radha'ah, malarat nyosowè. Nyosowè malarat ta' malarat? Hah? Bâdâ sè ngoca' malarat, bâdâ sè ngoca' ta' malarat. Dârem? Ghâmpang. Mon nyosowè ghâmpang, sapa sè èsosowè, jâ, Bu'? La nyosowè nèka la ulama sè adhâbu wa su'ubatir radha'ah, malarat nyoso. Bâdâ nama bisa nyosowè ghâmpang. Mangkana bâdâ lagu sanèka, "Jasa ibu pada manusia sangat berharga, mengandung, melahirkan dalam derita, merawatnya, mengasuhnya penuh kesabaran, tengah malam terbangun karena tangisan. Ana' marè nyoso, eppa' nyoso." Neng-neng nè' kènèng, neng-neng jâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Ajâ nè' kènèng soro molè, kala molè kaadâ' kè, kala molè kaadâ'. Jhâ' podi-kidi kè kandhâna rèng towa kakè jâ. Lè kan èngghi, ta' èngghi? Bâdâ polè, "Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapak." Kala' dhiyâ tok laguna jâ kan. La kedua, orang tua sè anyama bapa' bân embu', ka'dinto wajib hormat, ka'dinto wajib pabhâghus, ka'dinto wajib jâgâ. Mon la duwâ' ka'dinto èjâgâ, mon la bapa' bân embu' nèka èpasaè. Sè partama, Bapa' Ibu, kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èjâgâ è dhunnya sampè' ka akhèrat. Ngghi. Pasèra sampèyan sè usaha ta' ghellem sukses? Pasèra sampèyan usahana ta' lancar, alako ta' ghellem ollè? Coba sampèyan mon ghi' andi' rèng seppo, rèng seppona parèngè obâng, Ka'. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Mon adhâghâng sampèyan bangkrut, ajhuwâlân sampèyan ta' lem paju, alako tadâ' ollèna. Coba sampèyan, rèng seppo nèka mon bâdâ bi' sampèyan parèngè obâng, jhâ' pas sampè' mènta. Nèka kaulâ tahadus bi' nè' kè kandhâ ghi, acarèta ghi. Dan kaulâ nèka setiap 2 arè sakalèyan, Ka', nèka aparèng obâng ka rèng seppo kaulâ. Padahal enten ta' parlo pèssè, kèng bi' kaulâ èparèngè. Setiap 2 arè sakalèyan pastè èparèngè obâng. Nèka tahadus bin ni'mah. Dan kaulâ ngabâlâ ka'dinto mè' pola sampèyan bâdâ sè aniyat ngalakowa, èyatorè. Kèng alhamdulillah, sajân aberri' nèka bânnè jân tadâ' dhi' kaulâ, Ka', èngghi. Bi' Allah èghântè'è min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Ongghuwân nèka. Padahal rèng seppo nèka ta' bhuto pèssè, bhunten, kèng bi' kaulâ èparèngè. Bân 2 arè sakalèyan èparèngè. Mon ta' kèngèng kaloppaè, sampè' mangkèn nèka lho. Kèng alhamdulillah sampè' mangkèn dan kaulâ bi' Allah. Alhamdulillah, Ka', mon karo ngakan ta' malarat. Jhâng colo' ta' bi' mor-komor èngghi. Bhunten, ongghuwân, Bu', ongghuwân, Bu'. Ongghuwân. Rèng seppo nèka coba bi' sampèyan parèngè obâng. Dinah makè ta' parlo, dinah makè ta' mènta, palèng towa ta' endâ'. La tegghu', Bu'. Pala bapa' bâdâ la tegghu', Pa', dinah, Pa'. Ghâbây jimat pala ta' èlè kabelliyâ. Sampèyan pas tegghu' rejhekkèna, insyaallah bi' Allah èpaghâmpang. Yâ, coma jhâ' terkadang kaulâ bi' sampèyan èman sè abâghi ka rèng, aberri' ka rèng towa, bi' lebbi pas tako' ka binèna. Oh, ngoca', "Wah, jhâ' engko' rèng lakè' pas tako' ka tang binè, yâ enjâ' kèng sambi ling-jhellingan tako' èkatèla' binèna, jâ." Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto, sè bânnya' nèka neng Jhâbâ. Ngghi? Jhâbâ Tèmor. Bhunten, mon Bhângkalan nèka la tako' ka binèna nèka lo' patè osom, ta' èngghi, Ka'? Buktèna è Bhângkalan nèka bâgiyân è kèyaè bânnya' sè abinè duwâ', binè tello', binè empa', sè ta' èngghi? Mon ka tèmor Mekkasân nèka ta' osom, abinè duwâ' nèka ta' osom. Anapa? È bun tèmor nèka rata-rata kèyaè nèka takwa. Tako' ka sè towa. Bhângkalan, Bhângkalan tawakal. Tako' ka sè towa kèng maburu akal. Coba rèng seppo sampèyan parèngè obâng. Coba rèng seppona sampèyan ponapa sè èkaterro torodhi. Maka sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang. Mala, ca'èpon ulama sanèka nè, pasèra sè adu'aaghi orèng seppo salastarèna asolat, maka sampèyan bi' Allah ta' kèra èpapegghâ' rejhekkèna. Nèka nè bâcana. Salah, Bu', pèrengngaghi, Bu', pèrengngaghi, ghi. Mè' pola bisa èamallaghi, mon sampèyan ghi' ta' bisa aberri' obâng, karna sè èbâghiyâ tadâ', mon parlo ghi' mènta ka rèng towana, amallaghi nèka nè. Setiap lastarè asolat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Soko nèka jhâ' ènḍâr obâ sèlana ghâllu. Papagghun sampèyan pas maca nèka nè, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Nèka èbâca pa' kalè. Nomer lèma' pas paterros, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apal? Siap ngamallaghi kèra-kèra? Ongghuwân, Ka'? Amallaghi samènggu bhâi sampèyan, mon rejhekkèna ta' lancar, ghulâ ongghâi ka compo', santap. Kor ten-ghânten. Engko' tho' sè santap ini. Tan ongghuwân, ongghuwân nèka, ongghuwân. Orang tua atau yang kedua guru. Guru. Dhân kaulâ toman andi' carèta. Bâdâ sèttong orèng è Banjarmasin, Ka'. Onèng Banjarmasin sampèyan, ghi? Banjarmasin ta' onèng? Kombhângan nèka lao', Bu. Ngerti, Ka'? Nah? Ajiyâ mon èbâlâi pas dâ' iyâ rèng dinna' jiyâ. Yâ èngghi, Ka', kemma mon kadhâ' jhâ' ghu dâpa' sampèyan, jhâ' ghu dhuli bâr Sorbhâjâ. È Banjarmasin nèka bâdâ sèttong orèng nèka alako ta' lem hasèl, Ka'. Alako ta' lem hasèl, adhâghâng ta' lem paju. Mala dhunnya sè bâdâ èpatadâ' kabbhina ghi' jhuwâl. Akhèrra dâlem kabâdâ'ân cè' malarat nèka mè' acarèta ka sakanca'an, "Dâ' remma kè' ko', mè' pas cè' malarat, ta'. Mè' pas engko' rè musibah cè' rajâna. Aghâ' pèssè la bâdâ'â, pèssè la kennèng long-polong, ana' sakè' ghibâ ka ma sakè' tadâ'. Kapan la para' soghiyâ, sepeda motor budhulana ghin rèyan èpatadâ'." Akhèrra bi' kancana, "Ente', kakè jiyâ pola mè' toman andi' sala ka rèng towa binè' otabâ ka rèng towa lakè'?" "Enjâ' rèya, engko' biyasa ka rèng towa. Sampè' satèya ko' hubungan." Pola ka ghuruna. Pas enga' sè orèng, "Oh iyâ, engko' lambâ' aslina ongghu ta' amit sè ka Jhâbâ." Dhâddhi orèng nèka dhimèn toman sèttongnga bulâ dâ' ka sèttong kèyaè. Kèyaè nèka sè èkabulâi nèka sè amit, amit istirahatta. Bânnè amit ka Jhâbâ'â. Amit sè ngabulâ ghi' istirahatta, bi' kèyaè èyèdinân istirahat ka compo'. Pas terros èpakaloppaè ta' abâli polè, pas abinè pas mangkat ka Jhâbâ, pas usaha ka Banjar. Akhèrra bi' kancana, "Kakè jiyâ karo dâ' iyâ, coba satèya kakè jiyâ mènta sapora ka kèyaè. Ghu'-lagghu' rè bulân, sanapa bulân aghi' sè kèyaè jiyâ andi' jadwal è Banjar. Coba kakè ghu'-lagghu' acabis mènta sapora ka kèyaè." Akhèrra entar, pas acabis ka ghuru nèka. Pas ta' langkong asapora kèyaè, ta' langkong kèyaè saporana. "Dhân kaulâ kalèro, dhân kaulâ sala." "Arapa, Cong?" "Dhân kaulâ dhimèn sè kalowar dâri pondhuk dâri ajunan nèka bânnè amit ambuwâ kèng amit istirahatta. Neng-enneng è compo' terros èpakaloppaè, pas abinè kaulâ pas terros berangkat ka Banjar ta' amit polè." "Yâ enjâ', na', ta' sala mon karo jiyâ." "Bhunten, Kèyaè, nyo'on sapora'aghi. Tako' dhân kaulâ kèngèng bâlât dâri pondhuk. Tako' dhân kaulâ kèng andi' sala. Sapora'aghi ta' langkong." "Enjâ', na', tadâ' apa-apa. Tang du'a pagghun ka kakè, na'. Ta' kalèro kakè jiyâ mon karo jiyâ." Kalabân izin Allah, Bapak Ibu hadirin, è daerah Gunung Celleng, Gunung Celleng, Gunung Petteng, Banjar. Mangkèn la gunong ka'iyâ pon, kaulâ ta' tonèng kèya kèng nemmo carètana nèka. Jhâ' makè Gunung Petteng panè lambu ètèra' nèka. Gunung Celleng, Ka', è Gunung Celleng. Nèka pas bâdâ ghunong, bi' orèng nèka èjhuwâlâ. Saponapa? 28 juta. Ana mè' èjhuwâlâ. Ya, wallahu a'lam napa sè andi' ghunong nèka orèngnga kèng nyèmpang kèng èjhuwâlâ 28 juta. Akhèrra sè orèng nèka mè' pas hajhât ka ghunong nèka. Terro èbelliyâ. Karna nèka la akim-mukim è Banjar la amaroma bân binèna. Akhèrra nyarè otangan 28 juta pas èkabelli. Kalabân idinna Allah, saamponna èbelli 28 juta. Ternyata ghunong nèka pas èbelli bi' ahli proyek, nèka èkala'a batu barana sehingga èbelli sanapa? Èbelli 2 M. 2 miliar, onèng 2 M sampèyan, Bu? 2 M jhâ' mon kabelli cendhul ngambâng ghâlâghâ rè, Bu. 28 juta, Ka'. 28 juta. Èbelli 2 M. Èkala'a batu barana sareng pangosaha. Salastarèna nyo'on sapora dâ' ka ghuruna. Torè, kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi mangkèn nèka sebagai bentuk introspeksi. Mon kaulâ bân sampèyan alako ta' lem sukses, usaha gagal, tor kadhâng musibah rajâ, torè nga'-kènga'è. Mè' pola toman ka rèng towa duwâ' kaulâ bân sampèyan andi' kalèro. Mon ka rèng towa kaulâ bân sampèyan lulus, pola mè' ka ghuru kaulâ bân sampèyan toman kalèro, toman sala. Duwâ' nèka èntarèn, duwâ' nèka pèntaè sapora, duwâ' nèka pasenneng, duwâ' nèka pabhunga. Mon duwâ' nèka èpabhunga bân èpasenneng, kaulâ bân ajunan sareng Allah bhâkal èangka', kaulâ bân ajunan sareng Allah bhâkal èpabhâjjhrâ. Mandhâr saka'dinto bârâna kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Al-aba'u tsalatsa, rèng seppo nèka tello'. Yang pertama, man waladaka, orèng sè alahèrraghi. Pasèra? Bapa' embu'. Sè nomer duwâ', man 'allamaka, orèng sè molang. Pasèra? Kèyaè. Nèka nè, Ismail. Dan juga Kèyaè Basori Zaini, Kè Munir Busiri, bân sadhâjâ kèyaè-kèyaè, para asatid sè bâdâ è ka'dinto. Nèka tamaso' orèng towa. Asy-Syaikh Az-Zarnuji nèka abahas antara rèng seppo binè' bân ghuru. Sè orèng seppo binè' malarat ghellâ' ngandung. Ngandung berrâ' ta' berrâ', Bu? Berrâ' ta' berrâ'? Rèng lakè' mon terro tao jhâ' ngandung nèka malarat, coba sampèyan nyarè nyèyor sè berrâ'na 2 kilo bâ' ka tabung bât-bât bân sampèr. Ajum'at jhâ' toro'aghi, ka jeddhing ghibâ. Ta' ènggi, Bu? Jhâ' bit-abit samènggu bhâi mon ta' mencret, yâ. Abâ, bânnè kèng ta' berrâ' ngandung rè, Bu? Ta' ènggi? Bilâ-bilâ kandungan 8 bulân, 9 bulân, ka' makè lep-salepan bân lancèng ghântheng, bân rèng lakè' ghântheng, haram ta' atolè, Bu, jâ. Mèkkèrè atolè, jhâ' dhing andhep ka bâbâ adâ' karèna pètè' sè èpènyang. Jhâ' dhing asèkot Avanza ka adâ', dâ, yâ. Mon bâdâ pa-apa èjhellingnga ghi' endâ', yâ, ka adâ'. Tèdung mon la towa nèka serba rèpot, ta' ènggi, Bu? Tèdung aghentang enga' Mercy, Bu. Tèdung mèrèng nga' trek totta'an robbhu. Tèdung napang tako' nèmbhâng. Yâ tako' aleddhu polè. Serba rèpot, dimma rèng lakè' tao. Adâ' rèng binè' laèn rembi'ing, ta' ènggi, Bu? Mon adâ' iyâ, roh, tarik napas, keluar. Tarik, keluarkan. Tarik napas, terus, Nak, terus, terus. Terus, Nak, terus. Heeh, pèlak, pèlak, terus, terus. Sekejap lagi, terus. Kapan la adâ' iyâ jâ makè sè lakè' lega è lowar, ta' ènggi, Ka'? Makè rèng lakè' padâ sossa, Bu, kèng karo ta' noro' ajhân. È lowar ta' toju' sakalè, ka tèmor, ka bârâ', ka lao', ka dâjâ. Kèng rèng lakè' makè sossa, roko' ghi' abi' tello bungkos, yâ. Ngandung luar biasa malarat. Coba, mon rèng lakè', Bu, mon rèng lakè' ta' osa ngandung, Bu, rèng lakè'. Rèng lakè' èkabâlâ ngandung bhâkal lèngnger, Bu. Ta' osa ngandung, kènè' èkabâlâ ngandung mon rèng lakè'. Rèng lakè' aparèksa ka dokter, dâpa' ka dokter, "Assalamualaikum, Pak." "Napa, Mas?" "Kaulâ aparèksa'a panyakèt, macem ta' nyaman bhâdhân kaulâ." "Mas, sampèyan mon aparèksa'a panyakèt, jhâ' ka kanto orèng ètto'." "Dâremma, Pak?" "Sampèyan kèdhi' tèdung ghâllu samalem, lagghu' ghi' lagghu' kemmè dâ'-adâ' bâddhâi butol bi' sampèyan. Dhâggi' kemmèna ghibâ ka kanto bi' kaulâ èparèksa'a." "Oh, èngghi, Pak, molè ongghu." Jhâghâna tèdung ghi' lagghu' sè lakè' dhuli akemmè, Ka', èngghi bâddhâi butol. Pan marè akemmè, pas kemmèna èsabâ' è bâbâna mèja dâi. Sè lakè' abhâjâng sobbhu, sè binè' asapowan. Ta' ètemmo jhâ' bâdâ butol, èkennèng dumpak, pas dumpak kemmè. Padâ sakalè, Ka', èngghi. Bâ tako' èghighiri bi' sè lakè', bi' sè binè' èyellap bân gorbhâk, èyellap èpabersè. Marè èyellap, pas butolla kosong, pas èghibâ ka dâlem jeddhing. Èkemmè'è dhibi'. Ah, ta' osa bâjângaghi dâ' remma padâ ta' tao carana engko', Ka', sè. Buto pa' karèng apa dinna' rè pajhât sarana. Ta' ghellâ', Bu. Arè kakè sè èkoca' bi' engko' rè. Sapa? Hahaha. Marè èkemmè'è dhibi' bi' sè binè' pas èpabâli polè kemmèna dâi. Bu, sè lakè' jhâ' ta' tao jhâ' kemmèna binèna. Oh, èghibâ kol 8 ka dokter nèka. Dâpa' ka dokter pas èbâghi. Ya, Dok, èko. Dokter maso' ka laboratorium pokol 9, haram kol 12 ghi' ta' marè. Bi' sè mèrsa kemmè, jhâ' akèbâk. Aduh, aduh. Kèng pas kemmè apa rèya èko? Mè' pas rèng lakè' andi' kemmè nga' rèya èko. Kalowar kol 12, sè lakè' pas ètanya'aghi, "Dok, lastarè èparèksa, Dok?" "Lastarè, Mas." "Èpangghi?" "Èpangghi." "Sakè' napa?" "Palang, Mas." "Palang dâ' remma, Dok?" "Sakè' napa, Dok?" "Positif." Positif. Positif sakè' napa ghulâ, Dok? Bânnè positif sakè', sampèyan ngandung samangkèn. Bu, sè lakè' nèka ghâgghâr langsung ageblak, Bu. Panèka bâlâ ngandung langsung, wah, robbu ghâgghâr, dâi. Kolettong neng ghin ram-sèram cèpon, Ka', Bu. Bi' dokterra, "Adhu, sampèyan nèka anu, Ka', sampèyan nèka dhigghâl la palèman ghâllu, Ka', ghulâ akemmè polè, parèksa polè, ruwet ghulâ mangkèn." Bi' marghâna kemmèna sampèyan, jè. Pon sampèyan la palèman ghâllu, la palèman, ghulâ kemmè polè, parèksa polè, tako' kèng bâdâ sè kalèro. Molè ongghu, ebbhu, mangkè la molè nèka ghâjâ' mowana tèghâ bâdâ bân kertas sè pocat. Potè. Èpaèdhâng romana èambâ' bi' sè binè'. "Ka', mè' cè' sossana kèng sakè' apa kakè, Ka'?" "Adhu, palang, Lè', mon satèya, Lè'." "Palang dâ' remma, Ka', sakè' apa, Ka'?" "Bânnè masalah sakè', Lè'." "Apa, Ka'?" "Positif." "Positif, positif dâ' remma, Ka'?" "Engko' ghu ta' pas ngandung, Lè', satèya." Enjâ' sè binè' sè aghellâ' tèghâ melkot padâ bân pèkolan. Adhu, ca'na sè binè', "Saporana, Ka'. Sapora, Ka'." Sapa sè amonè no' koju', yâ? Ana'na sapa, jâ, Bu? Ollèna jâ-apana, pas amonè dâ' iyâ, sè. Cè' rè ghubâlâ, mon sarèna jâ' acerrèng, ollèna acerrèng kèya, jâ. Adhu, sapora, Ka', sapora, arapa, Lè', arapa? Aslina ghulâ kèng tako' èghighiri sampèyan. Arapa, Lè'? Aslina kemmèna sampèyan dumpa'. Ah, terros? Tako' èghighiri bi' ghulâ èghântè'è kemmè ghulâ, Ka'. Ah, terros? Sè ngandung bânnè sampèyan ghulâ sè, kakè sè ngandung, Lè'. Èngghi, Ka'. Alhamdulillah. Anèka rèng lakè', Ka'. Ta' èngghi? Rèng lakè' mon èkabâlâ bân dhibi' ngandung, kalènger. Kèng mon èkabâlâ sè binè' sè ngandung asojud sokkor, Ka'. Arapa? Ta' tao jâ' ngandung mella. Laèn rembi'eng, Bu', adhu. Binè ghulâ rembi', noro' ghulâ, Ka', ka dâlem. Ta' neng è lowar. Tako' neng kadhibi' è lowar maso' kèya ghulâ. Èngghi, binè ghulâ nèka nyandhâr ka ghulâ, ghulâ sè nyondhâng. Rembi', andi' ana' duwâ' ghulâ, Bu'. Èngghi, kèng enten lo cè' towana, ghulâ kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn omor 13 taon. Jhâ' binèya polè, Pa', dheng-dhengngan, yâ, wong. Dinna' bâdâ, yâ, yâ, yâ. Tawakkal, yâ, kok. Dhâddhi nyandhâr ka ghulâ nè'-binè'. Dhâddhi ghulâ ngèdhing kabbhi. Tarik napas. Keluarkan. Ngèdhing kabbhi ghulâ, jhâ' ghulâ bâdâ è dâlem. Tarik napas. Terus, Na'. Terus, terus. Terus, terus. Kapan la para' sobbhu ro? Wah, ca'na ta' nèka ta' bisa nèka, nèka naghi nambâ jhâlân nèko ca'na bidan. Nambâ jhâlân dâ' remma, dâ? Yâ, jhâlânna bâji' nèka ta' naghi parajâ'ân. Yâ, parajâ'ân bân apa, ca'na ghulâ? Yâ, bân ghuntèng ta' nèka. Tanya'aghi, mon marè ghuntèng ghâbây apa karèna jâ, ca'na ghulâ? Ca' ghellâ' marè kèng kore, Bu. Ca'na bidanna, "Bhunten, Tat, nèka kèng ana' nèka lè kalowar. Dhâggi' pola ana' kalowar èjhâi', èpabâliyâ polè." Oh, yâ mon sanèka ta' napa, kèng jhâ' jhâi' kabbhi dina'è ghulâ, ghulâ. Rèng lakè', rèng lakè', dhu, dhu. Artèna ghulâ nèka acarèta betapa dahsyat, betapa sulit, betapa susah antara hidup dan mati seorang perempuan melahirkan seorang anak. Ta' ènggi, Bu? Mangkana sampèyan bâlessâna ta' gung-tanggung. Èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Man mata tulqan, mata syahida." Pasèra orèng binè' lahir, Ka'. Ternyata ketika lahir, pas sèdhâ, ca'èpon orèng Teloko, ca'èpon orèng Compo', ca'èpon orèng Durjân, matè arana'an. È kanto padâ arana'an, ghi. Ketika lahir, pas embu'ung matè, napa nyamana? Apa? Napa kok? Rembi'. Matè rembi' sapa sè ta' tao, Ka'? Ènggi matè rembi'. Nèka mon è compo' bâdâ istilana, mon bâdâ orèng lahir pas embu'ung matè, nèka nyamana arana'an, ca'èpon. Matè arana'an. Man mata tulqan. Pasèra orèng sè matè arana'an, Pasèra orèng sè matè ketika alahèrraghi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Mata syahida." Maka orèng sè matè nèka syahid fil akhirah. Persis padâ bân orèng sè matè aperrang fi sabilillah ketika ajâgâ è alam barzakh.